Shvngbe kaq svng pàmvrá dvni gvray mòngkà cv̀n shìlv́m shvtø taq kèní jø̀mciq rì kaq svng shá dvzv́r mvyǿnge. Yohan lega 16 tut 33 ciq yv́ng, ngàí namaq svng yadv́ng pv̀n dètv́n bǿshà we nø ngà vdùng taq mòngzø̀ng lùng namaqí lúnlv́m dvpvt íe. Rvgaq tø̀mv̀ng nø namaqí dvshá mvhøp lùng nàhǿm lùngnønge. Inìgø shaqshaq wa èv̀lnøng rvgaq svng ngà jòrv̄me a lòe. Ezekiel lega 18 tut 32 ciq yv́ng, pàwalv́m wani vsvng kagǿ shìlv́m lùng svng gø ngà mvshvrerv́m. Wervt namaq nøt nàwv́nshì ránøng nø v́nshì laq lúnnøng wa vkàngpè Yehowa shø̀ne. Epesu lega 2 tut 8 ciq yv́ng, pàwalv́m wani namaqí nø Jejúí kv́mnøt taqkèní gø̀nshaq èlún bǿshà we íe. Vrá yalùng nø vdè kèní mø̀í gvray gùmpaq íe. Dvni gvray mòngkà talún nì we shvngbe kaq svng gvrayí laq èmv́nnøng.